Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos directamente for di Hulanda, Shirty Tremus di Baseball in Paradise cu ta preparando algo bastante grandi pa october venidero aki na Aruba. Laga nos bay un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Shirty. Televidente danki pa keda hunto ku nos nos hunto ku Shirty Tremus. Shirty, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. E nan ta bon nochi kaba mi ta kalkulá. Tende hermano. Sí, nos kabi train aki. Bo ta super aktivo, no solamente na Hulanda. Konta nos unda mas bo ta bezig. Ah ya, nos ta bezig rond Europa eigenlijk. Awor ki ya kon a krese asina a bira asina grandi. Nos ta den nos di sinku aña tambe ku Future Start a existi. Anto ya nos ta dunando training na na België tambe, Alemania tambe nos ta bayendo, na Hulanda sowiso. Ta tur dia mi ta riba veld. Nos a travel ya nos a travel nan wak nos a kuminsa januari na Los Angeles, nos a bai Los Angeles januari, februari mi a bin Aruba un ratu, mart mi a bai nos a bai ku shete team Barcelona ku ta na Spaña, bin bek nos a bai Praag kaba ku ta na Tsjechië. Ya ta hopi mas, mi falta mas. Duitsland tambe nos a bai tres biaha aki kaba. London tambe nos mes no a bai mas uiteindelijk, pero e muchanan si a bai. Anto asina awoki nos tin, nos ta bezig prepara mi mes un toernooi ku ta European Draft Series ku lo tuma luga na juli kinan na Hulanda ku tambe tin hopi team mucha hungador di henter Europa ku ta partisipa den e torneo tambe. Dus e aña aki nos no ta kla ainda. Despues Aruba mes nos tin ku bai Italia tambe ainda. Caba na Italia, nos tin bai Tenerife tres siman, te ora nos yega december. Anto pa januari nos tin di plan pa bai Miami caba, anto Mexico pa februari otro aña caba. Dus nos ta plan vooruit. Ey, je moet uitrusten hè? Ja, no, dat komt uiteindelijk komt dat vanzelf. Ja, no, mi sa esey, mi sa esey. Tende, ban riba baseball in, par in Paradise e aña aki. E ta creciendo y parse cu basta bon tambe. Klopt, klopt. Ja, ja, mi ta hopi contento caba cu e tur e antencion cu nos a haña. Tur e teamnan cu ta meld aan, cu a meld aan caba. Nos a yega un 53 team. Nos lo tin dos categoria nobo tambe aña aki, cu ta U10 y softball U21. Esey ta e dos categorianan cu a bin bay. Ya, e paisnan tambe a crece. Nos tin Mexico ta biniendo. E aña aki Merca tambe lo presenta cu un par di team mas. Nos mes di Hulanda lo bin cu un team Europeo. Dus muchanan di rond Europa nos ta forma team pa bin Baseball in Paradise cune. Ya, nos a purba pa haña team di Europa completo, pero e parti ey ta moeilijk. Pa, dus asina nos a laga nan join cu nos, tur e muchanan cu ke bay, nan a join cu nos, nos a haci un try-out. Anto e Europese spelernan a hasi un video try-out, asina nos a selektá nan pa hinka den nos selekshonnan ku ta bin Aruba. Awor di Merka, di ki edat nos ta papiando e muchanan, e timnan ku ta biniendo? Di Merka nos tin U djes, djesdos, djeskuater, djesseis i djesnuebe. Dus den tur categoria lo tin por lo menos un team di Merca. Wow, wow. Si. Esey ta un gain hopi grandi. No, sigur, sigur. Esey nos ta ke. Anto Merca tambe ta biniendo cu coachnan di MLB. Si tur hende ta volg nos Instagram di Baseball in Paradise bo lo mira cu Andruw Jones lo coach UG4, Brian Jordan tambe ta coach UG6 cu ta ex Major Leaguernan. Anto e coneccion cu nos tin, nan tabata traha cu Perfect Game nan mes. Ta hoki nan mes a lanta nan mesun organisacion. Anto asina ei nan a trek e bekendheid cu nan por haal coachnan di nomber grandi pa nan, ya, pa coach nan muchanan na Aruba. So Andruw Jones tambe lo coach un di nan teamnan. Para Baseball in Paradise ta birando tambe un manera un hub pisá pa e scoutnan. Sí, sigur, sigur. Ya, si nos bai wak so e añanan atras ku Baseball in Paradise a sosede, nos a pasa 30 hungadó kaba ku haña un un kontrakt profeshonal. So, ya, e ta indirect òf direct dor Baseball in Paradise, pa mi mes un ta mak uit, ta firma e muchanan tin ku firma, anto si nos por duna nan e podium ku nan por lusi, nos lo sigui kuné pa asina esei ta e podium pa e muchanan nan futuro uiteindelijk. So los di profesional tambe hopi muchanan a bai college tambe awoki, di Kòrsou, Aruba, Hulanda, di tur banda tin muchanan ta bai college tambe awoki, nan ta bai studia. Anto ya e kontaktnan ei tambe a sali fei Baseball in Paradise hier en daar. Dus esei ta, ya daar zijn we trots op. Wow. Het is, het is um, het tremendo pa por trots di dje tambe, no dubida esei. Wak, algo ku kuminsá manera un, un soño, Baseball in Paradise. Mira, ku el a para bira ora aki, ruman. Sí, sí, el a bira un kos serio aki. Anto, ja, zo behandel ik het ook. Um, fei day one eigenlijk. Um, mi no a verwacht, m'a spera sí, pero mi no a verwacht e bira grandi manera ta awoki. Anto awoki ta gewoon un erkende toernooi den Caribe. Ja, mi por bisa tambe e toernooi di mas grandi di Caribe na e momento aki. So no tin yun toernooi kaminda tin 40 plus of 50 plus e aña aki mes team ku ta hungando na un siman pareu riba un pais. Anto ja, esei ta algu ku ja, huntu nos tur a logra esaki. So mi so e no ta bai no. Ta esta je moet het vertrouwen krijgen van iedereen zodat het gaat werken. Natuurlijk, natuurlijk, zo moet het. Televidente, laat ons bij een time-out kortieke zitten. Hier was bij Merkels in Masco. Shirty Tremus, meneer Baseball in Paradise. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Shirty Tremes. Shirty, um, kwa, kuantu mucha bo ta bezig ta train? Mil? Un tiki mas. Op, op jaarbasis, op jaarbasis nos tin mene un 1400 mucha ku nos ta train sigur. Pero structureel nos tin mene pa luna 200 mucha, 200 pa 250 mucha ku nos ta mira um, um, ja, hopi mas bia, zeg maar, pa luna. Dus, un par di mucha ta dis bin tuma un klínika akinan, aki aya sika nos, anto e otro muchanan ta ei tur siman sowieso por lo menos un bia. Anto na banda di esei nos ta duna les na skol tambe pa e muchanan sera konosí ku nos deporte di beisbòl i sòftbòl. Pa asina ei mi pusha nan pa nan manda nan na un vereniging ku ta den bario pa nan bai kuminsá hunga beisbòl òf sòftbòl. Dus e parti ei tambe nos ta hasi. Dus esei ta un parti mas belangrijk mi ta kere tambe pa ja e nos sport tin ku krese. Anto e parti ei tambe nos ta bezig ta hasi un bijdrage. Bo ta tumando posishon di NOC, NSF. Esei ta nan tarea. Ya bo ta bo ta bo ta ya ya bo bai nan dilanti. Bo bai nan dilanti kaba. Dus nan pa hasi bon uso di bo. No wak Sí, nan tambe ta hasi nan klínika aki aya, pero nos ta un tiki mas aktif. Nos mes ta benader e gemeentenan òf e e verenigingnan tambe pa ey. So nos sa ku nan ta traha ku vrijwilliger, anto pa mi esaki ta mi trabou. Dus si ami por bai duna klínika den nan bario namens e e vereniging ey ku ta den e bario ey, asina nan tambe lo haña mas leden, want uiteindelijk nan tambe ta bin bèk na Future Star. Dus ta huntu nos tin ku zòrg pa e spòrt krese bèk. Wak, Esaki ta un pregunta ku ta hinká den mi kabes kinan. Kiko ta e novum ku nos por spera den Baseball in Paradise e aña aki? E novum? E novum, si. Lo nuevo. Ya, e aña aki, ya, nos ta bezig profesionalisá tur aña. Ta tur kos bira mas mihó. Dus, e teamnan tambe ta biniendo mas fuerte, pasobra dor ku tin hopi mas team ku ta bin, tin djafó. Nos ta haña nos ta, nos mester tin un stop tambe, un kaminda ku, bijvoorbeeld di e teamnan di Aruba so. Pasobra e no ta bai mas, dus e nos ta haña nan, of e Aruba ta haña nan ku nan hungadornan tin ku bai join otro team tambe, pa asina e nivo subi tur kaminda, sa maar den tur kategoria e nivo lo subi. Esei ta un verwachting ku nos tin. E scoutnan tambe a bira hopi mas, anto nos nos programa tambe nos a breid e uit. So no mi mes lo bin dia 24 di sèptèmber, anto mi tin un lista ku nos lo duna klínika tambe na Aruba namens Future Star Baseball Academy. Anto showcase tambe nos lo tin dia 6 di òktober ku MLB Showcase. Esei tambe nos a parti di nos pida, dor ku aña pasá nos a haña dje tantu mucha ei ku den un grupo e ta hopi muilik. Dus nos a parti awoki den mainta e pitcher ku catchernan lo bin, merdia nos tin e veldspelersnan pa asina e scoutnan tin un goeie blik di riba tur hende. Ya, apart zeg maar. Tambe nos lo tin un meet and greet dia seis di, no dia sinku. Nos lo tin un meet and greet na Balashi. Asina nos kuminsá e toernooi pa tur e coachnan yega huntu, e hungadónan, nan ya mak kennis ku e otro, pa asina ya e toernooi krese, anto nan get to know each other. Kon bo ta sinti bo awor akinan ku Baseball in Paradise? Ya, bon, bon. Mas relax ku añanan pasá. Ya, hopi mas relax ku añanan pasá. So ke wak mi tin ménos di regla. E toernooi bira mas grandi, pero mi tin ménos di regla dor ku nos tin un draaiboek kon nan ta traha. Nos ta hañando mas ayudo di Aruba tambe, di gobièrnu, Loto di Deporte, Elmar, Setar tambe. Dus nos tin un par di sponsor ku ta pará nos tras, ku ta yudando nos hopi bon awoki ku ta hasi kosnan mas fásil. Dus nos por Bereid tur kos voor mas trempan. Tin bia ta te laatste moment nos ta haña mene algu, ya nos ta haña nos ta buska mene financiero anto kon nan ta drenta ku na e momento ei nos por hasi algu. Dus awoki nos sa van tevoren kaba kiko nos por hasi, esei ta traha hopi mas fácil pa nos. Ku kuantu hende bo ta kalkulá, name un ballpark figure, ku ta biniendo pa Baseball in Paradise aña aki? Uf, mi ta kere e aña aki si, Jolo Feis ta yen yen te ku nos tin ku bai stop e deurverkoop. Esei si mi ta pensa. Dor ku djafó nos tin awoki 25, si, 25 team djafó ku ta nota di Aruba. A nos tin djes 28 team ku ta di Aruba e aña aki. Dus esei ta e sifranan ku nos tin awoki. 28 team di Aruba, 25 ku ta internashonal. Anto mi ta kere ku tur lo bin ku mayornan. Ya di mi parti mi sa di Hulanda, Europa ku ya nos teamnan ta bin nos mes ta bin ku shen shete hungadó. Tur e mayornan ta bai di nos parti. Nos mes ta sali ku un grupo di kasi ocho shen hende awoki di Hulanda òf di Europa. Nan mi bisa di Europa. Dus ya el a krese, el a krese ya ya di nos parti tambe. Tur hende ta gusta bai Aruba tambe. Esei tambe ta un kos ku ta bon. Nan gusta e isla Aruba. Anto e deporte souiso. Anto nan tur ta steun nan yunan. Lo mehor mester bin ainda. Sigur, sigur. Dus ami ta kere ya ku Joe lo fai sigur ku dia di apertura lo ta volledig uitverkocht. Dus bij deze zorg pa bo tin bo ticketnan na tempu of bo yega na tempu na porta, sino bon por drenta. Televidente, wow, wow, wow. Baseball in Paradise, el a kuminsá ku un soño esaki manera aki, nan nos pone asina. Awe ta birando un un gigante den e mundo di beisbòl. E ta hayando raisnan firme. Vooral e kos ku a nase aki na Aruba, e mucha hòmber ku a bin kuné, e ta birando masha masha grandi mes. Scoutnan internashonal ta teniendo di di e torneo aki. Asta muchanan peloteronan, ex peloteronan di Major League tambe ta bezig ta ta coach team pa bin kuné den e torneo aki ku ta birando e torneo di Caribe ku ta Ancra aki na Aruba. Hermano, pabien. Pabien y danki loke bo, pabien y danki loke bo ta haciendo. Pasobra berdaderamente tipo di cosnan asina ta realsa nos baseball di automaticamente, pero tambe nos pida baranca kinan cu yama Aruba. Danki hermano di curason.